Fridino havis nas ringo, kiu signifis ke ŝi estis atentoserĉa putino, kaj ne interesita pri bonuloj kiel mi. Sed, je mia surprizo, ŝi estis tiu kiu sendis la unuan mesaĝon. Finfine. Mi estis ĉe Tindero dum 8 jaroj, kaj ne havis eĉ unu maĉon. Ial, ĉi tiuj virinoj simple ne volis min. Mi iris al kinejo kun Fridino. Dum mi estis ĉe la vendotablo kun mia giganta krevmaizo kaj ekstra granda kolao, esperanta ke ŝi aĉetos sian propran bileton, la vendotablisto rigardis nin kaj sulkigis la frunton. Poste mi prenis ŝin hejmen, kie mi montris mian Red Dragon Coke 552 klavaron. La pulsantaj ledoj vere briligis ŝiajn okulojn. En la dormoĉambro, mi malfaris mian kravaton kaj malbutonumis mian ĉemizon, antaŭ ol finfine demeti mian multekostan pantalonon. Fridino demetis sian robon, elmontrante troan kvanton da hararo sur siaj femuroj, kaj tatuoj sur la malsupra dorso. Mi faris mensan noton por mencii ĉi tiujn difektojn en nia dua rendevuo. Ĉu tiuj estas norenaj simboloj? Mi demandis, rekonante la ŝablonon de dio de milito. Jes, kio igis vin tatui tion? Mi estas sorĉistino. Mi ridis. Kompreneble ŝi ŝatis Harry Potter, kaj havis tiun feminisman aferon. Ne pieno de sorĉistinoj. Fridino bonŝancis ke ni renkontis. Nun, mi povus prezenti ŝin al pli altnivela distro, kiel Duno aŭ Rick kaj Morty. Nu, vi devus... Per fingroklako, Fridino igis min flugi trans la ĉambro, kvazaŭ mi estis tirita de kaŭĉuka bendo. Subite, mi estis alplingita kontraŭ la muro. Kio okazas? Mi kriis. Ŝi trairis la ĉambron kaj metis la manon sur mian bruston. Mi prenas vian animon. Mian animon? Ne, vi ne povas! Nur silentu, ĉi tio baldaŭ finiĝos. Ne! Kial? Animoj havas grandan potencon. Mi bezonas ilin por produkti la sorĉojn. Do mi ĉirkaŭmarŝas, kolektante kelkajn pri kiuj neniu zorgos. Sed kial mi? La mano de Fridino malvarmiĝis. Kvazaŭ ŝi ĵus prenis sian manon el neĝo, kaj mi sentis grandan drenan senton. Ĉiuj koloroj ŝajnis elflui en la mondo. Ĉu mi mortos? Vi fariĝos fantomo, ŝi diris, klare kolerigita pro miaj demandoj. Fantomo? Klarigu! Fantomo, vi ne plu havos korpon. Homoj nur rimarkos vin se ili rekte rigardos vin. Tuj kiam ili forrigardos, vi malaperos el ilia memoro. Arĝenta fadeno flosis de mia brusto aŭ la mano de Fridino, kie ŝi enigis ĝin en flakonojn, kun gestoj kiuj memorigis min pri elektronikaj cigaredaj trukoj, kiuj mi lernis ĉe YouTube. Vi ne povas preni mian animon. Bonvolu, mi havas multon por vivi. Bone, diru al mi io kion vi faris en la lastaj 2 monatoj, kiu ne rilatas sakri homojn en interretaj ludoj, masturbadi kaj nomi virinoj putinoj. Kaj vi povas eviti tion. Nu, kaj jen la rakonto pri kiel mi fariĝis fantomo. Nun mi vagas sen korpo tra la mondo. Bonŝance, mi eksciis ludante ludojn interrete, ke mia samtea mano ankoraŭ rimarkas kaj reagas al mia avataro. Kaj en retaj homoj ankoraŭ povas legi miajn pepojn kiam mi afiŝas. Do, vere ne multe ŝanĝiĝis. Nur 800 viando. Ni liveras al via domo tute sekure. Kiel ni povas helpi vin, kara ebla kliento Davido Lokeo? Mi... Atendu, kiel vi scias mian nomon? Verŝajne vokanto identigo. Kiel mi povas esti helpema? Estas dirite ĉi tie ke vi liveras viandon. 100% labkultivitan viandon. Ni havas bovaĵon, kokaĵon, porkaĵon kaj ĉion ajn. Kion vi volas? Ne scias, mi ŝatas ĉiujn. Komprenite, kara kliento Davido Lokeo.
Nur okcent viando, nil veras al via domo tutte secure. Kiel mi povas helpi vin hodiaŭ, kara kliento Davido Lokeo? Kio okazis kun la lasta livero? La viando estas plena de vejno kaj aliaj aferoj, kaj ankaŭ ne samgustas. Pardonu, kara kliento Davido Lokeo. Ni ne povis etike produkti 100% labi kultivintan viandon, kaj tial nun ni produktas labi kreskitajn bestojn. Bone, sed kiel tio estas pli etika? Kredu min, tio nur estas. Nur okcent viando, ni liveras al via domo tutte secure. Kiel vi fartas hodiaŭ, kara kliento Davido Lokeo? La damna karno denove ŝanĝiĝis. Ĝi ne havas guston. Mi ne scias, ne ŝajnas ĝusta. Pardonu, kara kliento Davido Lokeo, sed ni estis devigitaj ĉesigi nian labobestan produktadon pro diversaj akcidentoj. Kaj nun ni revenis al produktado de 100% labikultivita homa viando. Ah, do bone, ok. Ne, atendu, vi ĵus diris homa viando? Yes, tion mi diris. Homa viando estas pli etika. Kaj kiel tio estas pli etika? Simple estas. Nul okcento viando. Ni liveras al via domo tutte... Ah, estas vi, kara kliento Davido Lokeo. Ĝi denove ŝanĝiĝis. Mi pardonpetas, kara kliento Davido Lokeo. Pro iuj okazaĵoj kaj neantaŭviditaĵoj, ni decidis reveni al nia laboproduktado de homoj. Tio estas bona, sed ĉu estis necesa sendi al mi tutajn korpopartojn? Firmaaj politikoj, mi supozas. Estas pli etike tiel. Kiel tio estas pli etika? Kio nun, kara kliento Davido Lokeo? La feka viando estas putra. Ĝi estas putra homa viando. Pardonu, kara kliento Davido Lokeo, sed ili fermis niajn laboratoriojn post eksplodo. Do ni devis sendi la restaĵojn de niaj firmaaj farbitoj. Kio? La tuta procezo estis farita laŭleĝe, tre etike. Nur kuiru la viandon ĝuste, kaj vi estos bone. Kio? Kiel eblas? Saluton denove, kara kliento Davido Lokeo. Kio estas tio kiun vi sendis al mi? Pardonu, kara kliento Davido Lokeo. Sed mankas al ni produktoj, mankas al ni dungitoj. Estas nur mi ĉi tie nun. Do, kio damne vi liveris al mi? Kion mi povis trovi, kara kliento Davido Lokeo? Ĉi-semajne estis senhejmulo. Venontsemajne mi liveros bonan orfon al vi. Via feliĉo kiel kliento signifas la mondon por ni. Mi volas diri dankon. Tio ankoraŭ estas etika, ĉu prave? Kompreneble, 100% etika. Ah, bone. Do mi pensas ke estas en ordo. Dankon. Ni ĉiam pretas helpi. Bonan apetiton. Mi estis dormema. Mi pensis ke mi estas sonĝanta aŭ io simila, sed tio ne povus esti reala. Ĉio estis la sama. Mia dormoĉambro, ĝuste kiel mi memoris. La koridoro kaj lumoj, ĝuste kiel ili devus esti. La pentraĵoj pendantaj sur la muroj estis ĝuste kiel ili estis antaŭ jaroj, antaŭ la akcidento. Estis kvazaŭ mi vekiĝis la tagon post la akcidento, kvazaŭ ĝi neniam okazis. Sed ĝi okazis. Mi scias tion. Mi atingis la fundon de la ŝtuparo, ankoraŭ pensante pri kion mi povus denove vidi. Mia fratino min salutis rapide. Kaj komence mi pensis nenion pri tio. Ŝi tute aspektis kiel ŝi. Sed kiam mi turnis min kaj rigardis ŝin, tio ne estis mia fratino. Neniel. Mia fratino estis malalta kaj iomete diketa. Ŝi havis longan brunan hararon kaj dikajn okulvitrojn. Eĉ se ŝi estus jarojn pli aĝa,
Nenil citiu alta ege maldica blondulo povus esti mia fratino. Mi ridetis celebre plei sincere, cae salutis reen, marchanta alla tablo. Tie sidis mia patro cae mia frato. Cuscianta ce unu e la piedoi de la tablo estis hundo. Hundo quiu shaine estis germana shafi hundo. Hundo quiu effective estis Siberia sleti hundo. Kio ocasis? Mia patro a me salutis min cae invitis min sidi ce la tablo con ili. La viro quiu estis alta cae granda iom aspectis cum mia patro, sed la longa nigra barbo pri quiu mia patro tiam fieris malaperis, anstatauita de bruna capro barbo. La oculvitroi quiu mia patro tiam portis ancao malaperis. Citiu viro ne usis oculvitroi, ca lia visaggio estis pli maldica, ca et pli amica. Denove, li ia aspectis kiel mia patro, sed ne estis li. Ciam mi sidis, mi esploris mian fraton. La pli granda knabo, quiu estis mia frato, la sportema, agresema knabo, quiu effective estis bona homo, ne tiu sidis tie. Estas quasi mi rigardis atletican knabon el vestai revuoi. Bone combita hararo, quies pli hela bruno congruis cum tiu de mia patro. Kiui estis tiui homoi? Mi rigardis en la directo de mia patro. Ciu Michelo estas ci tie? Mi parolis. Mia frato pepis. Ah, mi estas ci tie, pardono. Bona mateno. Li aspectis kiel mia frateto. Mia fratino sidis apud mi, dum mia patrino venis en la chambron con quelcae teleroi da mangiajo por matenmanĝo. Krom tio che citiu ancao ne estis mia patrino. La amema rigardo de mia patrino, la virino quiu ciam havis novan hartufan coloron ciu monate, estis anstatauita de alta blonda virino, cum tatuoi sur la bracoi, cae super manekema rideto. Citiui homoi shainis tro perfectae por mi congrui cum ili. Sed, se vi metus nin unu apud la alia, oni povus diri che mi iomete similas. Sed mia familio, mia vera familio, ja aspectis kiel mi. Shainis che ni ciui appartenis cune. Ni amis unu la alian, cae, kvankam ni ne estis perfectae, ni estis feliciae. Kiel mi matenmanĝis kun tiuj homoj, kiuj mi ne konas kvazaŭ nenio misus? Kiom longe ĉi tiuj homoj helpis min lerni kaj kreski? Kiom longe mi kredis, ke ĉi tiuj fremduloj estas mia familio? Mi provis manĝi, parolante kieleble plej malmulte, kaj metis miajn talerojn en la lavujon. Mi kaptis miajn ŝuojn kaj vokis la hundon. Gi estis treinita por esti servi hundo post kiam mi perdis mian vidon, sed mi usis gin kieleble plej malmulte. Mi metis gin en hundo kolumon kaj kaptis miajn nigrajn okulvitrojn. Antaŭ ol eliri la ĉefpordon por promeni, kion mi faras ĉiumatene, mi diris rapidan adiaŭon al mia familio, antaŭ ol fermi la pordon malantaŭ mi, kaj rigardi ĉirkaŭ la kvartalo. Kaj tie estis mia domo, tui antaŭ mi, trans la strato. Mi rigardis la domon apud ĝi. Estis mia domo. Ili ĉiuj havis la saman domnumeron. Ĉio estis egala. Mi palpebrumis, ne komprenante. Kaj, kiam mi rigardis malantaŭen, mi estis sur la strato sur kiu mi kreskis. La domo trans la strato havis la ruĝan garaĝan pordon, kiel mi memoris kiam mi estis infano. Mi denove palpebrumis, kaj ĉiu domo ĉirkaŭe estis mia domo. Dum mi marŝis laŭ la strato, mi faligis la hundokolumon. Mia hundo nur staris tie, kvazaŭ ĝi sciis kio okazas. Estis iom nebule, kaj la strato estis malplena. Estis neniu parkumita aŭto, eĉ sur la trotuaroj de la najbaroj. Estis bruo malantaŭ mi. Mi turnis min por rigardi ĝin, kaj tie estis virino nigre vestita.
Mi bedauras, carulo. Mi ne atendis que vi vecidius tiel frue. Saluton, mi estas Hirkso. Vidu, mi havas novaĵon por vi. Mi aldonis novan patronan nivelon al Patreono. Nun estas 4 niveloj. Ĉi tiu nivelo nomiĝas Supera Kolektanto, kaj vi havas aliron al la strategioj kiuj mi uzas ĉe YouTube por plibonigi la rendimenton de la kanalo. Ĉar eble ne ŝajnas, sed ja estas strategioj por alŝuti filmeton al YouTube, redakti ĝin, agordi la kanalon kaj tiel plu. Mi montros kiel mi strukturas kaj uzas ĉi tiujn strategiojn, krom kunhavigi kun vi la statistikojn de la kanalo, kiuj estas ĝuste la maniero kiel mi studas la kanalon por scii ĉu ĉio iras bone. Ĉio ĉi estas de alia vidpunkto de malantaŭ la kuliso, kiu estas io kiu mi jam faras ĉe Patreono, sed kiu estas koncentrita al enhav-kreado mem. Ĉi tiu malantaŭ la kuliso pri kiu mi parolas estas el la vidpunkto de studado, pridoni la enhavon en la plej bona maniero. Tio estas en ĉi tiu nivelo vi scios ĉion kiu mi faras. Estos kvazaŭ vi estas apud mi, dum mi kreas la enhavon kiun vi vidas ĉi tie. Do alklaku la Patreonan ligilon en la priskribo kaj aliru al ĉio. Vi jam povos vidi kiu mi jam afiŝis kaj vidi la venontajn afiŝojn. Alklaku la ligilon kaj fariĝu patrono. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.